Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, domh kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorqv nduqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih deix se mbuo longx nyei, maaih deix mbuo yaac maaih baengc daaih nyauv mbuo, maaih sic daaih hoic mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei. Tin-Hungh maiv goiv yienc. Tin-Hungh yaac mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei. Tin-Hungh ganh gunv nzengc maanc muotc nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih bungx hnyouv gorngv, mbuo njien-youh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Maiv maaih sic hoic mbuo, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv maaih sic hoic mbuo, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh goux longx mbuo nyei lingh wuonh nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux lingh wuonh maiv gaengh hlo. Naaiv se yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'1 taux 23 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'1 taux 23 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie caux meih mbuo gorngv waac, yie maiv haih hnangv caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv. Oix zuqc caux meih mbuo gorngv hnangv meih mbuo corc guei baamh gen, Ei sienx Giduc meih mbuo se hnangv gu'nguaaz nor. Wuov zanc yie oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo, maiv haih longc hnaangx, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh haih nyanc hnaangx. Taux ih zanc meih mbuo corc nyanc maiv duqv, weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaic maaih laanh hanc laanh caux fin-saeng nyei sic. Naaiv bun cing meih mbuo corc guei baamh gen yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh zoux nor, maiv zeiz? Meih mbuo maaih laanh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih laanh gorngv, Yie gan Apollo. Naaiv maiv zeiz zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh fai? Apollo zoux haaix nyungc mienh? Baulo zoux haaix nyungc mienh? Yie mbuo kungx zoux Tin-Hungh nyei bou dorh meih mbuo sienx, ziux Ziouv paaiv nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc zoux. Yie zuangx nyim, Apollo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Zuangx nyim wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun hlo daaih. Zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh, i dauh zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buo dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax, hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Weic zuqc baamh mienh funx cong-mengh nyei, Tin-Hungh buatc se hngongx nyei. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Tin-Hungh longc cong-mengh mienh nyei cong-mengh zoux koux hlopv ninh mbuo ganh. Aengx maaih joux waac gorngv, Ziouv hiuv duqv cong-mengh mienh hnamv cuotv nyei sic se maiv lamh longc. Hnangv naaiv, maiv dungx zorqv haaix dauh daaih bungx waac-maux. Maanc muotc benx meih mbuo nyei. Maiv gunv Baulo fai Apollo fai Bide fai naaiv norm baamh gen, maiv gunv ziangh fai daic, ih jaax hnoi fai nqa'haav hingv, yietc zungv se meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac zoux Giduc nyei. Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yiem da'yietv taux da'faam yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv mbuox Ko^lin^to Mienh. Ninh gorngv, Yie caux meih mbuo gorngv waac se maiv haih hnangv caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv, mv baac haih caux ninh mbuo gorngv hnangv guei baamh gen nyei mienh, mv fai hnangv gu'nguaaz maiv gaengh haih nyanc hnaangx nyei mienh gorngv hnangv. Wuov nyungc mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv deix benx gu'nguaaz nyei mienh, ninh mbuo hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic hnangv haaix nor. Zeiz nyei lorqc, gu'nguaaz zoux nyei sic nor, ninh mbuo muoqv nie-mbung, ninh mbuo mingh ciouv wuom-baamh-ndorngh. Laih hlopv nyei dorngx ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv laih hlopv. Se gorngv mbuo aengx gorngv taux gu'nguaaz siqv aengx gauh faix deix nyei gu'nguaaz nor, ninh mbuo hnyouv sie nor, ninh mbuo hiuv duqv nyiemv ciouv nyorx hopv hnangv. Ninh mbuo haih nyanc nyei lai-hnaangx se hnaangx-zuoqv fai mau nyei ga'naaiv hnangv. Biouv yaac ninh mbuo haih nyanc nyei, mv baac oix zuqc benx mau nyei biouv hnangv. Hnaangx-ngaengc ninh mbuo yaac nyanc maiv duqv. Biouv ngaengc deix ninh mbuo yaac nyanc maiv duqv. Biouv maaih ndopv nyei ninh mbuo yaac maiv haih nyanc. Maaih nyim hlo nyei biouv ninh mbuo yaac maiv haih nyanc, nyanc ziouc haih nqaengx ninh mbuo nyei. Mbuo buatc i dauh gu'nguaaz yiem wuov ndau, mbuo buatc ninh mbuo yietc norm ziangh hoc longx gau, mv baac aav dangh nor ninh mbuo nzaeng ga'naaiv. Wuov dauh gorngv yie nyei, wuov dauh yaac gorngv ninh nyei. Mbuo maiv hiuv duqv naaic benx haaix dauh nyei aqv. Weic zuqc benx gu'nguaaz nyei mienh se maaih naaic nyungc eix, benx fu'jueiv nyei mienh maaih naaic nyungc hnyouv. Hnangv naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, ninh maiv haih caux ninh mbuo gorngv hnangv caux maaih Singx Lingh dorh nyei mienh gorngv. Mv baac Baulo caux ninh mbuo gorngv nyei se oix zuqc hnangv caux gu'nguaaz fai caux fu'jueiv gorngv waac hnangv. Se gorngv Baulo caux ninh mbuo gorngv domh mienh waac nor, ninh mbuo yaac maiv bieqc hnyouv, ninh mbuo yaac zipv maiv duqv. Mv daaih hnangv gu'nguaaz siqv maiv gaengh haih nyanc hnaangx, mv baac se gorngv mbuo dorh hnaangx fai dorh orv uix ninh nor, ziouc nqaengx ninh aqv. Naaiv Baulo gorngv daaih mengh mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh sienx fim maiv gaengh hlo. Ninh mbuo nyei sienx fim maiv gaengh benx domh mienh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei sic m'daaih benx fu'jueiv zoux nyei sic, benx fu'jueiv hnamv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, dongh ninh mbuo nyei lingh wuonh hnangv fu'jueiv nor wuov deix, dongh ninh mbuo nyei eix, ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo zoux nyei sic se guei baamh gen wuov deix, ninh mbuo zoux haaix nyungc jauv, ninh mbuo zoux nyei sic hnangv haaix nor? Lingh wuonh maiv gaengh hlo, hnyouv yaac guei baamh gen nyei eix wuov deix, mbuo gorngv maiv nzengc maaih camv nyei, mv baac mbuo gorngv dongh wuov nqaengc nyei wuov deix tengx mbuo haih bieqc hnyouv. Se gorngv lingh wuonh maiv gaengh hlo, ninh mbuo nyei lingh wuonh corc benx fu'jueiv nyei wuov deix nor, ninh mbuo zoux nyei sic mbuo buatc maiv doix Ging-Sou. Ging-Sou heuc maiv dungx gorngv waac-huv, ninh mbuo yaac gorngv. Ging-Sou heuc maiv dungx nziaauc sieqv nziaauc dorn, ninh mbuo yaac nziaauc. Ging-Sou gorngv heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox, ninh mbuo yaac hienx. Ging-Sou gorngv heuc maiv dungx nyanc nziaamv, ninh mbuo yaac nyanc. Ninh mbuo yaac hungh hec nyei nzaeng jaax. Ninh mbuo gorngv waac yaac maiv hiuv duqv hlang aiv, gorngv waac yaac maiv hiuv duqv haah lorqc yaac maiv dorh leiz. Ninh mbuo zanc-zanc gorngv doqc mienh, mv baac se gorngv mienh gorngv doqc ninh mbuo nor, ninh mbuo diev maiv duqv. Maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac nzaeng jaax, maaih ziangh hoc ninh mbuo nzaeng ga'naaiv. Zoux longx nyei jauv ninh mbuo yaac maiv hiuv, zoux waaic nyei jauv ninh mbuo yaac maiv hiuv. Ninh mbuo la'guaih zoux jienv mingh. Maaih ziangh hoc mingh sipv mienv, maaih ziangh hoc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh muangx Ging-Sou camv nyei, mv baac maiv hiuv duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laih hlopv nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv, waaic nyei jauv nor, ninh mbuo zungv oix zoux jienv mingh, hnangv gu'nguaaz oix muoqv wuom-baamh ndorngh, oix muoqv nie-mbung wuov nor. Mv baac longx nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv nor, ninh mbuo maiv hiuv duqv zuotc, maiv hiuv duqv zoux, yaac maiv maaih hnyouv oix zuotc, maiv maaih hnyouv oix zoux. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih gorngv, ninh caux ninh mbuo gorngv nyei waac se maiv haih caux ninh mbuo gorngv hnangv maaih lingh wuonh dorh nyei mienh gorngv wuov nor. Weic zuqc gorngv ninh mbuo yaac maiv mengh baeqc, gorngv ninh mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih Ko^lin^to jiu-baang se sienx Tin-Hungh daaih maiv gaengh lauh ndongc haaix, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo nyei sienx fim horpc zuqc gauh hlo ih zanc naaic norm ziangh hoc. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, ninh caux wuov deix gorngv waac se hnangv caux guei baamh gen nyei mienh gorngv hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc guei baamh gen nyei mienh hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic hnangv haaix nor? Zeiz nyei lorqc, ei mbuo hiuv duqv nor, guei baamh gen nyei mienh se m'daaih maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo yaac maiv hiuv Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo yaac maiv hiuv Tin-Hungh nyei za'eix, ninh mbuo cingx daaih maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. M'daaih hnangv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, ninh mbuo haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv nyei, ninh mbuo haiz mienh gorngv jiex Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv mbuo naaic hnangv. Jiex mingh Ging-Sou gorngv taux longx nyei jauv, gorngv taux duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv, ninh mbuo maiv hiuv duqv, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Guei baamh gen nyei mienh se dongh naaiv aqv. Ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei eix, mv baac ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ei ninh mbuo ganh nyei eix oix zoux nyei ninh mbuo zoux jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv naaiv maiv zeiz gorngv taux coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih duqv ih ziex hlaax nyieqc nyei mienh fai hnyangx baav nyei mienh. Weic zuqc za'gengh longc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, sienx daaih hnangv ninh mbuo zungv oix hoqc baaux nzung, ninh mbuo zungv oix hoqc Ging-Sou, oix muangx fin-saeng zunh doz, oix mienh njaaux ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv naaic lorz jienv mingh nor, i buo hlaax nyieqc mbuo zungv hiuv duqv camv aqv. Se gorngv jiex liuz hnyangx baav nor, mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc camv haic aqv. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh oix mbuo lorz ninh, muangx ninh nyei waac. Mbuo ziouc oix hoqc Ging-Sou, oix hoqc baaux nzung, oix muangx fin-saeng zunh doz, oix muangx mienh njaaux Ging-Sou. Wuov nzunc hnoi mbuo yietc nzunc hiuv deix, mbuo yietc nzunc hiuv deix. Maiv lauh mbuo nyei lingh wuonh ziouc benx domh mienh. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh benx domh mienh nor, mbuo maiv zeiz guei baamh gen nyei mienh aqv. Mv baac mbuo guei yiem Yesu Giduc nyei mienh, guei yiem Tin-Hungh gu'nyuoz nyei mienh. Wuov nzunc hnoi dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh buatc mbuo, ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv, O, naaic dauh mienh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc ninh daaih guei baamh gen. Mv baac sienx daaih maiv gaengh lauh ninh nyei lingh wuonh zungv benx domh mienh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc camv, yaac oix ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se benx zien sienx Yesu nyei mienh, sienx daaih yaac oix longc hnyouv lorz jienv hoqc jienv Tin-Hungh nyei jauv-louc mingh. Hnangv gu'nguaaz cuotv seix daaih maiv lauh maiv lauh ninh ziouc nyiemv ceuv maa bun nyorx ninh hopv. Jiex hlaax i hlaax nyieqc hnangv gu'nguaaz zungv hlo duqv siepv gau, mborn mborn nyei mbuo ziouc nyaah sietv gau oix nietv ninh nyei hmien lo haaix aqv. Oix zuqc longc naaiv diev cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc longc naaiv diev cingx haih hlo, cingx haih hlo. Cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc longc naaiv diev cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih hlo. Zeiz nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix haih hlo, mbuo oix haih nitv Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh oix zuqc diev. Mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc njiec qaqv zimh lorz, zimh hoqc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo cingx daaih haih hlo yiem Tin-Hungh. Yiem da'feix taux da'juov yiemc, Baulo gorngv taux Ko^lin^to Mienh za'gengh zoux sic daaih maiv gaengh benx domh mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic za'gengh hnangv fu'jueiv nor. Naaiv yiem jiex daaih mbuo hoqc da'yietv zaang wuov, ninh yaac gorngv taux diqv dien naaiv deix jauv. Se laaix Ko^lin^to jiu-baang maaih deix gorngv, Yie gan Apollo, maaih deix gorngv, Yie gan Baulo, maaih deix gorngv, Yie gan Giduc. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv za'gengh maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix nor, maiv zuqc nzaeng naaiv deix jauv. Weic zuqc Apollo yaac zunh kuv fienx nyei mienh, Baulo yaac zunh kuv fienx nyei mienh. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei. Ninh njiec naaiv baamh gen daaih weic zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh haih duqv njoux se dongh naaic aqv. Se gorngv za'gengh maaih lingh wuonh dorh nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv zunh kuv fienx nyei mienh se juangc jienv fu-sux nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv. Mbuo gan haaix dauh yaac duqv nyei, mbuo caux haaix dauh zoux gong yaac duqv nyei. Weic zuqc naaic deix yietc zungv zunh kuv fienx mienh se benx Ziouv Yesu nyei bou, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Aengx gorngv nzunc, cuotv liuz benx njaaux jaav nyei fin-saeng nor, mbuo haih ngaengc jienv gorngv mbuo maiv gan ninh hnangv. Mv baac se gorngv haaix dauh zuqc ninh nduov wuov deix nor, ninh mbuo yaac oix nzaeng gorngv, Yie gan ninh fih hnangv nyei. Naaic deix se laaix ninh mbuo nyei lingh wuonh benx gu'nguaaz maiv gaengh hlo. Hnangv naaic Baulo cingx daaih gorngv, ninh caux Apollo se maaih dauh zuangx nyim, maaih dauh fuqv wuom, Mv baac ninh mbuo juangc jienv zoux nyei gong se Tin-Hungh bun hlo daaih hnangv. Baulo gorngv zuangx nyim wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh se maiv longc jienv. Mbuo hiuv duqv Baulo zunh kuv fienx bun Ko^lin^to Mienh, Ko^lin^to Mienh cingx daaih hiuv duqv sienx Tin-Hungh. Mv baac dongh fuqv wuom wuov dauh doic se Aa^baa^lo aqv. Aa^baa^lo yaac mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, ceix ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx Ko^lin^to jiu-baang aengx gauh sienx henv. Baulo cingx daaih gorngv ninh caux Aa^baa^lo zoux gong se longx nyei, mv baac maiv zeiz gauh jienv jiex wuov dauh. Gauh jienv jiex wuov dauh se Tin-Hungh, dongh njoux Ko^lin^to Mienh, aengx tengx Ko^lin^to jiu-baang nyei sienx fim haih hlo benx domh mienh yiem Giduc gu'nyuoz. Mbuo juangc yietc norm jiu-baang nyei mienh se maaih ziex dauh juangc jienv ceix jiu-baang doic, ceix Ziouv Yesu nyei sin, se maaih fin-saeng zunh doz, maaih mienh gox dorh jiu-baang, goux jiu-baang, yaac maaih njaaux Ging-Sou nyei mienh, maaih dorh nzung nyei mienh, maaih fongc horc nyei mienh, maaih ziex yiemc mienh juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem da'10 yiemc wuov Baulo gorngv, ei Tin-Hungh ceix bun Baulo nyei en, Baulo se benx yietc dauh maaih buo dauh nyei gomv biauv zaangc. Naaiv norm dorngx mbuo yaac hiuv duqv gorngv Baulo gorngv beiv taux zoux Tin-Hungh nyei gong nyei jauv, maiv zeiz za'gengh gomv biauv. Baulo gorngv ninh benx yietc dauh maaih buo dauh nyei gomv biauv zaangc, dongh Baulo liepc daaih longx haic wuonv haic nyei gomv biauv nyei gorn-ndoqv se Ziouv Yesu aqv. Naaiv se beiv taux gorngv cuotv liuz Ziouv Yesu mbuo maiv sienx ganh dauh zienh, maiv zaangc ganh dauh zienh, maiv sienx jiem, maiv sienx nyaanh, mv baac sienx Ziouv Yesu nduqc dauh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo ziouc haih hnangv Baulo gorngv wuov nor, benx yietc dauh buo dauh longx nyei gomv biauv zaangc. Wuov nyungc dongh Baulo gorngv heuc oix zuqc faix fim, dongh mbuo gomv biauv fai ceix biauv nyei ziangh hoc mangc gaax mbuo oix longc haaix nyungc ga'naaiv ceix. Baulo gorngv maaih deix longc jiem, maaih deix longc nyaanh, maaih deix longc jaaix nyei la'bieiv ceix biauv. Dongh naaiv nyungc nor, ceix daaih douz zieqc yaac maiv waaic aqv. Mv baac Baulo gorngv, maaih deix se longc ndiangx, maaih deix se longc miev, maaih deix se longc mbiauh nqaauv ceix biauv. Mv baac se gorngv haaix dauh longc ndiangx, longc miev, longc mbiauh nqaauv ceix daaih nyei biauv nor, douz yietv taux hnangv ziouc buov njang nzengc, maiv zengc haaix nyungc aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv beiv taux haaix nyungc? Naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh? Zeiz nyei, naaiv se maiv daan njaaux taux zoux fin-saeng nyei mienh hnangv, mv baac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx, maiv dungx hlungh hluotv, maiv dungx tuix bouc. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo guangc nzengc loz-hnoi mbuo sienx mienv nyei jauv. Nyungc-nyungc mienv nyei jauv mbuo guangc taux nzengc, maiv liouh yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac dorh Ging-Sou nyei waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv jangx jienv. Da'faanh Ging-Sou njaaux taux longx nyei jauv mbuo oix zuqc hoqc ei jienv zoux. Ging-Sou njaaux taux waaic nyei jauv, orqv nyei jauv mbuo oix zuqc simv nqoi. Mbuo za'gengh oix zuqc simv jienv maiv zoux aqv. Baulo gorngv longc jiem, longc nyaanh caux jaaix nyei la'bieiv ceix biauv. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv njaaux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Yiem mbuo zoux nyei zingh ginx, mbuo gorngv nyei waac, mbuo njaaux Ging-Sou, mbuo orn mienh nyei hnyouv, tengx mienh haih sienx fim hlo, nyungc-nyungc mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz gorngv, ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz njaaux. Mbuo maiv dorh yietc nyungc zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai zaangc mienv nyei ziangh hoc nyei gouv-laic daaih njaaux nduov mienh zoux dorngc. Mv baac nyungc-nyungc mbuo njaaux nyei oix zuqc njaaux Ziouv Yesu nyei zien leiz, se yiem mbuo nyei Ging-Sou wuov, weic ceix mienh nyei sienx fim, tengx mienh haih sienx duqv henv, tengx mienh nyei sienx fim haih hlo benx domh mienh hnangv. Mbuo oix zuqc guangc nzengc maiv zien nyei jauv, mbuo oix zuqc guangc nzengc jaav nyei jauv, mbuo maiv dorh daaih njaaux nduov mienh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo maiv hnamv taux mengh dauh nyei jauv, mbuo maiv hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong se weic oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, yaac hnamv jienv mbuo zoux nyei sic haih tengx mbuo nyei mienh muoz-doic nyei sienx fim hlo, sienx fim henv, ziouc haih jorm hnyouv nyei caux jienv mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se dongh longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv-jaaix ceix biauv wuov aqv. Se gorngv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh hnangv naaiv zoux nor, ziouc longc ndiangx, longc miev, longc mbiauh nqaauv ceix biauv aqv. Se gorngv ninh njaaux Ging-Sou, ninh kungx longc biaa buon daaih njaaux Ging-Sou hnangv. Jiex mingh wuov deix 20 buon ninh mingh nzaaux maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic daaih njaaux mienh. Se dongh jaav nyei jauv, dongh maiv zien nyei jauv daaih njaaux mienh nor, dongh naaiv nyungc aqv, longc ndiangx, longc miev, longc mbiauh nqaauv ceix daaih. Zuov Ziouv Yesu longc douz sinx wuov zanc zungv oix zieqc qui nzengc, maiv zengc yietc nyungc. Baulo gorngv gomv naaic nyungc biauv nyei mienh nor, ninh ganh se duqv njoux nyei, mv baac ninh hnangv yiem domh douz biaux cuotv daaih nor. Naaiv nzunc hnoi mbuo hiuv duqv aqv, mbuo zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv. Mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Norm-norm ziangh hoc mbuo oix zuqc dorh Ziouv Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo yaac longc nzengc hnyouv zaah mbuo nyei Ging-Sou dorh Ziouv Yesu nyei zien leiz njaaux mienh hnangv. Dorh Ziouv Yesu zoux gorn-ndoqv yaac njaaux Ziouv Yesu nyei zien leiz, se mbuo dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc zoux nyei gong. Yiem 18 yiemc mingh taux 23 yiemc mbuo yaac hnamv daaih Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh maaih deix yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh guai, laaic duqv ninh mbuo ganh maaih cong-mengh nyei. Weic naaiv yiem 18 yiemc wuov Baulo cingx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Mienh muoz-doic, naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo laaic duqv mbuo ganh guai, laaic duqv mbuo ganh maaih cong-mengh nor, naaiv se benx ceng-hlo nyei hnyouv, se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo maiv horpc zuqc hnamv naaiv nyungc jauv. Mv baac Baulo gorngv jienv, se gorngv mbuo za'gengh maaih cong-mengh nor, mbuo ganh yaac laengz nyiemc mbuo ganh hngongx nyei, mbuo cingx daaih za'gengh maaih cong-mengh. Mienh muoz-doic, hnamv jienv naaiv deix Ging-Sou yaac haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo za'gengh haih ziepc zuoqv nyei ceix mbuo nyei sienx fim nyei biauv, tengx mbuo longc nzengc hnyouv longc nzengc za'eix mbenc zien nyei Ging-Sou waac daaih njaaux mienh muoz-doic. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh yietc zungv longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv-jaaix ceix biauv, dongh nqa'haav taux Ziouv Yesu longc douz sin nyei ziangh hoc mbuo ceix daaih nyei biauv douz yaac maiv zieqc mbuo nyei. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.